Este programa porque ningún sonido lo había quedado, pero nosotros nos quedamos en ese programa de los temas clásicos que llegaron para quedarse. Ustedes lo van a recordar, La Niña, Triste. Vamos a recordar, se llama La Niña Triste. ¿Sí saben? Échenle poquito, poquito. Por eso, alegría para los hombres. ¿Sí saben? Es esa. Así comienza la magia. Un poquito nada más. Por eso, ese caballero le gustan los atrevidos. Aquí te vas a jugar. Inocente. Más adelante con este de Boda. Vamos a ver. Buena música. Alejandro Comiso. Buena música. Por eso. Fernando. Por eso. Familia Razón. Que nos acompaña Don Romero. Los familias anoche. Bienvenidos. Por eso.
La niña, triste. Sonido.